Helo a croeso nôl i fy sianel. Heddiw dwi'n mynd i sôn chydig am dillad fi, pan bod dillad yn bwysig i fi, be dwi'n edrych am pan dwi'n prynu dillad. Mae hyn yn mynd i fod bach fel cwpwr dillad Esbyrrec style, ond dwi'n dlawd, so does gennai ddim cwpwr dillad, mae gennai y real dillad hyfryd yma o Ikea, sy'n eitha rickety, sy'n edrych fel bod yn mynd i gwmpa drosodd. A hefyd, does gennai ddim niapari yma. Falle ddylse fi gael fel gwyneb niapari ar stick fel Miranda. Ond mae rhaid i fi ddeud, mae'n eitha neis cael teithio'r wlad. Dyma ni'n dechrau. Dwi yn licio dillad rili lliwgar a rili out there. Mae gennai lot o animal print. Mae gennai bach gormod ar y rail yma. T-shirt, crysau. Dwi'n rili licio hwn. Lewpart ydi hwn, ond mae o'n eitha sheer hefyd fel... Dan dwi'n mynd i sôn wrth chi am heddiw ydy yr crys yma. A mae'r crys yma wedi bod efo fi ers blynyddoedd. Nes i brynu hwn mewn siop yn Aberystwyth o'r enw Caffi Society. Ydych chi'n cofio hwnna? Dydy ddim yna ddim mwy, ond dwi'n credu nes i dal i 5 punt am hon. A mae o dal efo fi. Dwi'n methu neud maths, faint o flynyddoedd? Tua 13 flynyddoedd wedyn, mae'n dal efo fi. Dwi ddim di edrych ar ôl i yn lot, mae'n deodorant stains a pethau horrible fel yna, a mae angen smwddio, ond dwi wrth y modd efo hon, achos mae'n rhywbeth dwi'n gallu gwisgo efo par o shorts bach fel heddiw. Ia, a dwi yn licio leopard. Rhywbeth arall mae pobl yn sylwi ar pan maen nhw'n gweld y real dillad yma ydy mae yna lot o sequins. Dwi'n gwybod yn draddodiadol mae sequins yn cael I feddwl am rhywbeth eitha merchdau. Dwi in touch efo fy feminine side. Dwi jyst yn licio nhw achos maen nhw'n eitha dramatic a maen nhw'n eitha hwyl a mae gennai hwn sef trwsus eitha jazzy, stripe coch lawr yr ochr. Dwi ddim ond i gwisgo rhaid unwaith a dwi ddim yn credu na eisiau fod ddim gwisgo nhw eto hefyd. Fel joggers ydyn nhw, a maen nhw'n eitha baggy. Be swn i'n licio ydy cael nhw wedi teilwra, ond #pres, does gennai ddim pres I wneud hynna ar hyn y bryd. Ia, mae'r ein yn hwyl, ond swn i'n licio cael nhw bach mwy fitted. Symud mlaen. So gysi hwn, yr t-shirt yma, gan artist, ffrind fi o'r enw Tommy Rawsol. Gwyneb fi ydy hwnna. Dwi ddim yn edrych fel na ddim mwy, ond i'n aber. Nes I ffindio Tommy trwy Watch at First Dates, yr rhaglen ar Channel 4. Nes I stalkio fo ar Instagram o'r yn gyrru DM a wedyn nath o'n neud hwn iddo fi. Mae o'n artist really talentog. Nes I wisgo hwn yn Steddfod Môn. Dwi'n rili licio fo. Hefyd, na ddangos hwn, mae Tommy wedi neud hwn I fi hefyd. So mae hwn yn jacket denim, vintage, a mae Tommy wedi rhoi'r panel yma fewn arno fo, so y zebra yma sydd yn really cool. Eto animal print, so mae hwnna'n really cool, zebra fy cefn. Ond mae rhaid I fi ddeud, mae'n eitha neis cael teithio'r wlad. Dwi'n licio bargeinion, dwi ddim yn licio gwario lot ar dillad. Un o'r hoff lefydd dwi'n licio mynd I siopa ydy TK Maxx. Dwi'n gwybod dydy lot o bobl ddim yn licio fa, achos dys gen nhw ddim mynedd. Dwi'n un o'r pobl really trist yna sy'n licio treulio prynhawn, jyst yn mynd trwy racks. Dwi'n gallu ffindio pethau amazing yna. Fel hwn, mae ddangos hwn. Ges i'r outfit cyfan yma, so mae gen I trwsus fan hyn a crys o TK Maxx am ffain ystad. Yn stelu 8 punt am y trwsus a 5 punt am y crys. 13 punt am outfit cyfan. Dyna ddim yn ddrwg. O'n I wedi gweld y trwsus yma yn TK Maxx Caerdydd, ond nes I ddim prynu nhw, a wedyn o'n I wedi gwybod yn TK Maxx yn Bangor, a oedden nhw'n cheap bach, so nes I brynu nhw ar crys, nes I fynd am swper y noson yna I La Marina yn y Felin Heli. Oedd o yn lovely nice. Symud mlaen. O, mae gyda ni hwn. Yr siwt yma. Y siwt blodeuog di hon. Nes I brynu hon, mae'r trwsus yn fan hyn hefyd, ar gyfer priodas ffrind fi. Ddim ddryd, asos oedd hi, neu ASOS. Be ydych chi'n dweud? ASOS neu asos? Dydio bwys? Nadi. So o'n I trio cadw pethau yn eitha plaen, o'n I'm eisiau rhoi lot o byd, so just crys gwyn. Mae hon yn cael ei referio fel as him in the suit, achos yn ystod y priodas, o'n I yn dis, o'n I witness, o'n I gorau seinio'r tystysgrif priodas, a oedd y ddynes oedd yn officiator priodas wedi anghofio enw fi, felly pam oedd o'n bryd fi fy'n fyny, nath hi just mynd, oh, him in the suit. So, dwi'n credu bod yna'n eitha good thing os ti'n mewn priodas, mae rhywun yn cofio, oh, it's the suit. Yr peth ola dwi eisiau sôn wrth chi ydy'r 2 peth ola dwi wedi prynu a dwi heb di gwisgo nhw eto. So mae gennym ni'r crys yma,
o eisoff, athol. Ges i voucher pen blwydd gan ymrawd i a'i gariad, diolch yn fawr. Nes i brynu hwn, mae hwn yn oversize, eitha 90s feel iddo fo. Mae'r sgwyddau yn dropped shoulder, so mae'n rhoi'r baggy vibe na. A'r peth ola ydy'r top yma. Beth sy'n mynd gwmpa? O, mae heti wedi gwmpa ar y llawr. Nawr ni drio hynna eto. Yr peth ola nes i brynu hefyd ydy'r top yma o Urban Outfitters. Mae'n detail bach really nice yn fyna. A hwn ar cefn, mae'n deud kitsch yn fyna. A na i ddeud stori chi am Urban Outfitters. O'n i yn Manceinion, a o'n i wedi gweld y top ma, o'n i'n really licio fo. Oedd o ddim yn size fo, o'n i wedi gweld lot o beth o'n i'n licio, ond Urban Outfitters yn eitha drud. Dwi ddim yn siop yna'n aml. Oedd y pobl yn y siop yn really rude, a dwi'n cysau pobl rude mewn siopa, does dim angen bod o gwbl. Oedden nhw wedi gwneud fi mor flin, nes i just mynd o'na heb prynu ddim byd. Ond o'n i'n really licio'r top yma. Ond oedd size fi ddim yna, so o'n i methu cysgu'r nos yna, so es i ar y we. A oedd hon yna. Os dyna ni reil ddillad o Ikea, gobeithio bod chi wedi mwynhau. A diolch yn fawr am wylio, a dyna ni. Ta-ra!